Big rocks, don't catch my car. You know,
Pressa!
Góðan dag. Það var þessi strámið okkur að streymi sér, þetta er hér. Þetta er hérna. Það var að reyna að... Forréttindi að byrja. Já, sko þetta er mjög einfalt. Streymið er bara í gangi og það einu sem ég geri er ég slekka á þessu hérna óðurlegi þegar leikurinn byrjar. Svo bara ertu maður pörkinn með þessu. Ekkert zoom, bara eftir. Og svo af því að þú gerir þá næstu 2 leiki. Já. Þá getur þú bara líka á hérna stopp streaming þegar seinni leikurinn er búinn. Þá bara stoppa streaming, meira þarf ekki að gera. Það er bara þetta hérna að auga. Bara þegar hálfleikur og... Já, einmitt. Leikinn er fyrir þessu. Ég var að reyna að laga þetta vitlaust sko, það réttmörkin að vitlaust logo, en ég kom ekki alveg út úr því. Já, það finnst þú ekki stigasetningu. Ég sést hérna mörkin gera og tíminn en ekki logo. Já, ég kann ekki að hérna laga. Morgun líka, já. Já. Þetta æfa sér dag og... Já, algjörlega. Það er basically bara... Þessi hérna breytist í sko start streamingnum, lega maður hérna að stoppa. Svo getur maður séð sko hérna... Hvað er margir að horfa upp á... Út á ykkur það. Bara hérna í Safari, eða þú veist í hérna... Já. Þegar maður bara hérna. Þú kemur svo aftur hérna fyrir ásöðu? Já. Já, ég kem aftur hérna á eftir. Þá erum við búin að gera stopp streaming og þetta er húsleikum. Já, bara þegar þú klárar þannig að setja leikinn með þér. Já. Svo bara, já, svo hérna starti ég bara öðru streymi hérna. Stoppar það núna þegar þessi leikur endur? Nei, endur bara hérna. Það er náttúrulega, sem bara ekki stutt á milli núna. Það er alveg rétt. Þegar hálfleikurinn klárast, þá rennum við á stað og svo...
til þess að breyta þessu. Það er bara hérna í atvinnum og rétt hérna og þá slökk á þessu og kveikir þessu þegar leikurinn er þessu. Já. Svo bara slökk á þessu. Thank you. Close.
Við getum alveg skorað fleiri mörk. Þið verðum bara að byrja það að koma því. Ef þið eru búin að ákveða það að þau eru bara að vakta í ykkur, þá eru það bara. Þið eru bara spilnið og hugsa að það er komið inn í leikinn og skýta það. Það er alveg megin ekki mæta það þannig fyrir okkur.
Hej, upp aftan, upp aftan! Sofju, Sofju! Jæja, áfram, áfram!
Þetta